Muy buenas noches y bienvenidos al canal de Steven. Vamos a hacer un relajamiento, manos en nuestro pecho y ojos bien cerrados. Si estás conduciendo no podrás hacerlo, pero podrás relajarte cuando llegue su momento. Mantén control de tu respiración. Si puedes estar en un lugar cómodo, entonces hazlo colocando tus manos sobre tus pechos. No tiene que ser de una forma muy fuerte, sino que relajado, tranquilo. De una forma tal que disfrutes, porque de eso se trata, que disfrutes este momento de meditación. Imaginémonos que estamos en ese prado verde, en esas praderas, y el aire pega a nuestro rostro. Sigue inhalando y exhalando. Si alguna parte de tu rostro te indica que tienes cierto grado de ansiedad o depresión por los nervios, como puede ser el rostro izquierdo, el rostro derecho o uno de los pómulos, entonces solo concentra tu mente y dile a esa parte, relájate. Ojo izquierdo, relájate. Ojo derecho, relájate. Pómulo izquierdo, relájate. Boca, relájate. Boquilla, relájate. Orejas o la frente, dependiendo en dónde sientas eso. Si no lo sientes, solo sigue respirando y sigue concentrándose en esa pradera. Si fuera otra parte del cuerpo, haces lo mismo. Sigues respirando, te concentras en esa parte y solo di relájate, relájate, relájate. Si sientes un brinco o un leve choque eléctrico en una de estas extremidades, solo estíralo y vuélvelo a colocar en su lugar y que estés cómodo. Eso significa que la relajación está funcionando y puedes detectar qué parte de tu cuerpo es la que está más sobrecargada o sobreestimulada.
Seguimos relajándonos con cada inspiración y respiración. Conforme pase el tiempo, experimentarás una paz mental, una paz de otro nivel, conforme vayas aprendiendo y teniendo mayor experiencia con este tipo de relajamiento. Relajación a nuestros sentidos. Eso nos ayudará a poder aprender mejor día con día. Tenemos que absorber conocimiento, pero para poder agilizar ese proceso necesitamos vaciar nuestra mente de toda la carga emocional que recibimos día con día.
Sigamos respirando y relajando nuestro cuerpo. Terminamos con este video de relajamiento y que en el siguiente video continuaremos.